Aziya Ruáingga Education Schoolor torfóttun ziyán mojlis de, mojlisor torfóttun añáre ziyán ejenda diye, ejenda onuzayi de asé niki? Añárar ziyán Ruáingga Education School asé, yiánor somporke kessú yián loi taaluk goríyore onoráre dui hotá hoitó sair. Acá gorí onorá beggúne cúndor gorí fúniba. Aijja añára Ruáingga Education School yián honó bor beci deri no ze añára school yiánore toiyar goijjí de. Tokoriban bosórottún bec bec der bosór etodin foijjonto óiye de school yiánore añára Ruáingga Education School buli hoiyóre añára ekkán schoolore ki goijjí de, kúli de. Añára Ruáingga Education School yián kúliyóre ze, macállah, aziya de asé niki beca beci añára Ruáingga bái boin ókkol, maiyafuain, morotfuain, beggúnor hañsé bout beci de asé niki ki ókkol foóñiccé, elóm ókkol foóñiccé. Aziya Unsifarangor mazé zendilla boiçók ibá boiccé, endilla boiçók ibá aziya Unsifarang buli hoiyóre no de, Ruáingga kemfor zedún asé, edúnor mazé añárattún Ruáingga Education Schoolor torfóttun online or mazé yó ar offline or mazé yó añárattún school ókkol asé. Online de offline óile onorattún buzíte ekka hocto óibo de kessúttun. Offline school añára uánoré hoi, ziyánor mazé zaiyóre nize baze mastore fonná foráy. Gura gara fuain ó foré, ere aksériyot dhoóñr manúic ó kessú kessú foré. Ziín offline school asé, íinoré online school asé, íinoré añára mobile or tún en goríyoré añára fonná ibáre de asé niki forái. Aziya añárattún de asé niki bout fuain ókkol añárar school ottún, Ruáingga Education School ziyán asé, yiánor torfóttun bout beci fuain de asé niki onorár dua borkote beca beci fuain ókkol fonná foijjé, certificate ókkol loiyé. Toi lagatar fonná forer diyóre de asé. Ehón ó de asé niki añárattún online de offline or mazé beca beci fuain ókkol asé. Añárar de asé niki edún fuain asé, edún class asé, edún school kúlli hoódde añárar yiánor mazé añára fonná foraidde, fonná iínottún añára honíkkottún añára uggúa tiañ ki no loizé, fonná forar buli hoiyóre uggúa tiañ añára no loizé. Mana firi bafe fonnágan forai diyé. Añárattún de asé niki uggúa tiañ loizé, just fonná no lan óile onorá ziín tebilor uore onorá dikóra. Ze fuainde añárar school or torfóttun, añárar mastor ókkolottún fonná hásil goijjé, fonná foijjé, ítararé de asé niki añára zibá kitab forar, grammar kitab zibá forar, ibáre céc goríyoré añára de asé niki ekkán ekkán añára sób dibar document fottára diyé. Just iín goríbolla bóliyoré añára ítarattún tiañ híbabe loizé. Añára ar honó tiañ fuainde fonná forer héen loiyóre añára honó tiañ no loizé. Mana firi bafe añárar mastor ókkole fonná forai diyé. Óite fare onorá age zanilé zano, no zanilé no zano, aziya onoráre e hotágan añáttun fúnai dito mone hoór, etebar añí onoráre fúnai dito ze. Ar añárattún de asé niki honó dóronor añárattún ki nai ze, durúttu añárattún añára honó dóronor bazi loiyóre añára azi gorí de eno no ze. Just añárar ekkán moksód, ziín niki añárar mastor ókkol, ziín niki membership committee ókkol ziín asé, ítarar dilor mazé ekkán endilla tamanna de, endilla asé de, añárar koumor ziín Ruáingga elóm asé, e elóm ín de asé niki añára decór mazé hásil gorí no fari ze. Aziya añárar decóttun, Arkanottún, Bangladecór mazé aiyóre añárattú ekkán cúzuk óiye, Allaye rahám goijjé, korom goijjé, onorá murubbi ókkole dua goijjó. Eçé aiyóre añára elóm ibáre sáf goríyoré honó dhoór sára, hóuf sára, añára elóm ibáre hásil gorí farisí. Endilla mojlis goríyoré añára fonnáre forai farir, certificate ó diyai farir, mojlis gorí farir, Ruáingga fonnar mojlis buli hoiyóre kaim gorí farir. Onorá deikkó né fúinno né no zani, añí no dekí, no fúni, Arkanor mazé endilla gorí mojlis gorí faijjé de asé. Aijja ekkán añárattú nosib, añárar nosibot mazé accíl. Añárattún de asé niki Arkanottún eçé de aiccí. Ettá hottú añárálla buli yóre yián ekkán faida de, añárar elóm mane añára hásil gorí fari, hásil gorí fari. Tóile añára de asé niki, añárar komiti ókkolor, añárar mastor ókkolor moksód yián de ze, eçé de tarikar mazé mouka faiyí, añára kene añárar fottí uggwá koumor zehénor mazé, fottí uggwá koumor dilor mazé, añárar koumor elóm man keéngorí añára gola di faijjum, e hotár fikir loi, e hotár mehénnot loi, honó uggwá mastor ókkol uggwá tiañ sára, foicá sára, Allar waste ham yiánoré gorí táke. Añárar eskulor mazé honó uggwá mastore no 500 tiañ far, 1000 tiañ far hoódde hotágan hoói no faribó. Oinno oinno eskul aró asé, añí hín hotá hono hoói no faijjum, keén na keén, tará hoói faribó. Añárar Rohingya Education School ziyán asé, yiánor honó dóronor añárattú ki nái ze, tiañ foicá bajet mastor diyum, iín kessú nái ze. Tóile añára iín ziín gorír, iín añárar fuaindóttun ziín lasor mazé certificate dir, student card dir, iínolla kessú añára taráttun tiañ loi, tará tiañ loi, taráre gorí dir. Añárattú honó tiañ foicá kessú añárattú ki nái ze, zoma nái. Sirif añára Allar waste kene añára kessú elóm foijjí, e elóm kene ar uggwá Rohingya bái boinore keéngorí foóñsai diyum, e hotár fikir loi, e hotár zikir loi ore añára yián Rohingya Education School or torfóttun fonnaganore forai zai. Acá gorír onora añárar eskulor de asé niki fonna forar hakikot hondilla de yiánore buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.